Malɛ, malɛ mi di̱i̱t, malɛ mi gɔaa, ci lɔcdä tɛth. Ŋän nyimɔrun Rebecca. Cä ban kɛ Thursday Bible lesson la kɔn a lɛl. Lanɛ yɛ malɛ kä ŋa̱th jɛ ɣöö ci Kuoth cɛ yop gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ, tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ Kuäran ni Kuoth ɛ jɛ la kɔn a yop ɛ gua̱n diaal. Kä la kɔn a mɔc ɛ tɛth lɔaac kä mɔc kɔn kɛ puɔl pua̱ny. Bɛ lar mal yɛn i̱ diaal te bi rua̱a̱ny ti duɔ̱k kɛ wä liŋ tɔ. Kuoth cɛ rialikä ɛn ɣöö ruaacnikɛ bi kɔn kɛ study kiɛ bi kɔn kɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ruaacnikɛ kɛ la tik tɔ kä kɔn. Banɛ lar puɔl pua̱ny kiɛ banɛ jɛ lar tɛth lɔaac kɛ puɔl pua̱ny kɛ jɛ ruɔ̱n ji̱ di̱t ɛmɛ mi ji̱ kɔn wä thi̱n ɔ. Kä banɛ jɛ luɔc liak kɛ ti diaal ti cɛ lät kɛ kɔn kɛ cɛ kɔn lɛ ja̱ bi kɔn cop kɛ ruɔ̱n ji̱ di̱t ɛmɛ. Banɛ ŋot kɛ bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ ruaacnikɛ a wä dan nhiam kɛ ciaŋ. Kɛ ɣöö ca wä ruac Kuɔth cä ta̱a̱dɛ kɛ yiëë. Ɛŋa dee cieŋ ɛ thil yiëë ɔ? Ɛ ci yiëë. Lotdɛ yiëë go̱o̱r kɔn ɛ ni ciaŋ. Ɛ cieŋ ti ni̱n bä yiëë yi. Cä rɛ kɛ lɔcdu. Lɔcdu la tëë dik dik. Ni ni ji̱n kiɛ ji̱n ni ji̱n lätdɛ. So kɛ rɛw tɔ̱ni lät kɛn cikɛ cuŋ. Lɔcdu kɛn yiëë lät kɛn la kɛn cuŋ ci li̱w ni ji̱n. A jɛn cɛ kɛ ruac Kuɔth. Ruac Kuɔth go̱o̱r ɣöö bɛ lät rɛydan. Cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ. Ci kɔn mi ŋua̱a̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö ci kɔn ŋua̱a̱ŋ kɛ yiëë kä ci kɔn ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö bi lɔcdan bi te lik lik. So ci Kuoth ɛ lath ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn bi cieŋ ɛ kɔn kɛ ɣöö mi ti kɔn kɛ ruac Kuɔth bɛ kɔn gaŋ kɛ dueer ɛ dɔ̱ kɔn kɛ dueer. Kä bi kɔn moc kɛ puɔl pua̱ny, bi kɔn moc kɛ tɛth lɔaac bä. Gua kan wä rɛy rieni kɔn bä kɔn moc kɛ pal ɛn canɛ pal. A jɛn mi wumɛ jɛn kɛ diaal gua̱n Yecu Kritho mi cak nhial kɛn piny. Gua̱di̱n yɔ rɔɔdɛ piny nhiam rɔ kɛ jɛn thaamɛ. Kɛ thieci bä rɛy ruaacni kɔ bä moc kɛ yiëëdu mi gɔaa rɔ. Gua̱di̱n ŋi̱i̱c nɛy ni rɔ thɛɛ ram la teacher. Ŋi̱i̱c nɛy ni rɔ kɛ ruaacni kɔ bä nɛy ben mɛc kɛ bi lat kɛɛl. Laŋ ji̱ ɣöö ko̱ŋ yuuth mi tëë mi ci bi raar thokdä mi cia ruacdu Gua̱di̱n wuɔcɛ. A buɔ̱n ji̱n raar thokdä, a buɔ̱n ruaacni ku raar thokdä, a thil mi matdä thi̱n mi la ciaŋ riäŋ kiɛ mi la duŋdä. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nyin ku tɛn kɛɛl kɛ ni ti bikɛ wä liŋ Gua̱di̱n. Tëëkɛ ram mi go̱o̱r ruacdu kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ Gua̱di̱n. Kɛ ɣöö jɛn ji̱n la tik ɔ. Mi ci nyin ɣɔaa mi ci kɛ nɛy cuc Gua̱di̱n, nɛy piɛl ɣöö gɔ̱r ni yi. Ci rɛ kɛ gat gɔ̱r gua̱n kiɛ gɔ̱r man. Gua̱di̱n laŋ ji̱ kɛ ɣöö gaat ku kɔrɛ ŋi̱eec kɛ li̱eŋ wa̱a̱cni ku kɛnɛ kuëndiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ moc kɛ tɛth lɔaac a ciaŋ rɛy riŋni ti te nɛy thi̱n. Thiec ji̱ ti diaal. Cudu gat kɛ yio̱ŋ gɔaa. Amen. Gua ɛn i̱ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci luny kä yɛ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Kɔn ci kɔn wä kä lesson rɛwdɛ. Alo bä ruac kɛ Thursday kɛ lesson rɛwdɛ. Last week cä ruac kɛ, ci kɔn te kä lesson nhiam. Lesson nhiam cä ruac kɛ Thursday. Ɛn tämɛ lesson ɛmɛ ɛ lesson rɛwdɛ. Ci kɔn ŋa̱c jɔw bok ji̱ di̱t ɛmɛ ruacɛ kɛ nhök Jesus. Ɛn tämɛ lesson rɛwdɛ cɛ gɔ̱r ɣöö nɛnɛ nhök Kuɔth. Ɛn cɛ lar kɔn ɣöö bɛ kɔn nhɔk. Ɛ jɛ la tha̱a̱ŋdɛ kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn jiök ɣöö bɛ kɔn nhɔk. Ɛn tämɛ Thursday ca tha̱a̱ŋdɛ ca tha̱a̱ŋ ɣöö nɛnɛ cia jek baaŋ bia thop baaŋ. Alo cia jek baaŋ kä bia lɛ thop baaŋ. Ŋu ca jek baaŋ kä ŋu ba lɛ thop baaŋ? Ŋäc kɔn i̱ ɣöö nɛnɛ Kuoth ɛ jɛ nhɔk kɔn kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn ɔ nhɔk. Go̱o̱r ɣöö banɛ kuën. Ruacni Kuɔth ti banɛ kuɛn, banɛ kɛ jek kä Jɔ̱ɔ̱n. Banɛ jek kä Jɔ̱ɔ̱n, Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t. Jɔ̱ɔ̱n, okay. Jeremy. Yeah. Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t. Ciökä 5. Biɛ ka̱n kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciökä 15, biɛ ka̱n kä 12. Ciökä 15, bi bäth 12 bi kuɛn. Cɛ wä nɛnɛ nɛmɛ ɛ jɛn ŋutdä ɛn ɣöö bia rɔ nhɔk Ce̱tkɛ min cä yɛ nhɔk. So ɛ jɛn ni nɛmɛ jɛn ŋutdä bia rɔ nhɔk ce̱tkɛ min cä yɛ nhɔk. Nɛmɛ kɛ ruacni Kuɔth ti bä kä Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn tämɛ banɛ jɛ nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ Kuoth kiɛ banɛ jɛ ŋa̱c kiɛ banɛ jɛ kuɛn ɣöö Kuoth nhɔk kɔn. Kɛ ɣöö Kuoth jɛn cak kɔn. Cɛ kɔn cak, cɛ kɔn nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Kä Kuoth nhɔk kɔn. Kɛn kɔn ɛ nhɔk, cɛ mi la ja lar. Jɛn ni cä yɛ nhɔk, kɛn yɛn ɛ nhɔk. Ɛn tämɛ jɛn ni nhökdɛ. Cɛ mi cɛ than tɛl cɛ wee cä kam yɛ baaŋ, bia lɛ ni thip baaŋ. Ala kɔn Kuoth cɛ kɔn nhɔk baaŋ. Nhɔk kɔn baaŋ i̱ di̱t. Kɔn la kɔn a lar ɔ kɔn ji̱ dueeri. Ɔ kɔn ji̱ dueeri di̱t. Dueer kɔn i̱ ka Adam. Kɔn da̱a̱n Adam mi cɛ dueer. Ca kɔn dap rɛy dueerä. Ci kɔn nɛy ti lɔcdan go̱o̱rɛ ni dueer, guicɛ ni dueer. Cɛ duɔ̱ɔ̱p gɔaa cɛ guic. But kɛ ɣöö Kuoth jɛ lɔŋ gua̱ndan mi ca kɔn ɔ, cɛ go̱o̱rɛ bi kɔn lɛ rɛy dueer. Cɛ kɔn nhɔk ni mëë ti kɔn rɛy dueer. Kɛn kɔn nhɔk kɔn nɛnɛ, ci kɔn kulɛ gɔw. Kɛ ɣöö mi ci kɔn tim kɔn na, ala ɣöö ji̱ raan, puɔ̱nydu ji̱ raan, mi ci wä nhɔk raan. La tëë mi lith thi̱n, la wi̱i̱ ŋa̱k mɔ nhɔakä jɛ köötä nɛmɛ nɛnɛ, ni ɛn gaatku la wi̱i̱ gat mɔ nhɔakä jɛ köötä nɛmɛ nɛnɛ. Yani di̱t kɔn ɣöö lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ɣöö bi kɔn raan nhɔk, kɛ ɣöö tëëk mi gɔaa mi nhɔk kɔn kä jɛ. But nhök Kuɔth thilɛ jɛ condition. Nhök Kuɔth ce̱tkɛ ciek mi pay dap. Mi ci dap, ci gatdu cɛ bä raar ciɛ nɛn. La ja nhɔk, nhɔk i̱ köödi, nhɔk i̱ köök gatdu. Ciɛ nhɔk köö tëë mi cɛ la̱t, ciɛ nhɔk köö tëëk ri̱c cɛ nak i̱, ciɛ nhɔk köö tëëk yio̱w ti cɛ ka̱m i̱, ciɛ nhɔk köö i̱ tëëk bɛl ti cɛ puɔ̱r i̱. Nhɔk i̱ köök gatdu. Thilɛ mi wä dee kua̱r, thilɛ mi cɛ ni la̱t. Jɛn cɛ kɛ nhök Kuɔth ɔ. Kä guɛy jɛ cäŋ aniɛŋ kɛn kɔn dieth, cäŋ ci gatdu cɛ duäär bä, cɛ mi jiäk cɛ la̱t. Ŋot la nhök la tëë thi̱n, la ja nhɔk ɔ. So nhök Kuɔth thilɛ jɛ condition, thilɛ jɛ ɣöö i̱ mi thilɛ ɣöö ci nɛmɛ lɛl inɛnɛ dee ji̱ nhɔk, thilɛ jɛ. Cɛ kɔn nhɔk kɔn nɛnɛ ci kɔn bä raar i̱ dui̱r, nhɔk kɔn ŋot kɔn rɛy dui̱rä. Acan ki dee nhök Kuɔth, ciɛ ram kɛl. Nhɔk ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw päär. Ca mi ca lar ɣöö nɛnɛ cieŋdɛ lɛpɛ kɛnɛ i̱ diaal. Kä nhialɛ dɛmɛ kɛnɛ i̱ diaal. Jakɛ nɛ diaal jakɛ pi̱th. Cɛ lar ɣöö ti̱ti̱ cikɛ ji̱ luaak Kuɔth kiɛ ti̱ti̱ cikɛ nɛy ti ŋäthä. Ti̱ti̱ cikɛ women of God, ti̱ti̱ cikɛ man of God. Cieŋ cieŋ bi jakɛ lɛp kä kɛ. Cieŋ nhial cieŋ bi jakɛ dɛm kä kɛ. Kä mi jɛn i̱ diaal ɛ päär. A cäŋ a ji̱ ram mi jiääk mi tekɛ ciaŋ mi jiääk mi ciaŋ ina jiäk. Kä näk ina ŋot ɛ bä. La Kuoth la cäŋdɛ la lɛp ɛ wi̱i̱du. Kä moc ɛ jiäk ɛ nhial bä. So ɛ jɛn nhök Kuɔth ɛn ɛmɔ. Nhök mi thil condition. Thil jɛ condition. Sometime mi yɔ kɔn parent. La kɔn a guic ɣöö mi ci gat, mi cɛ mi gɔaa, mi cɛ la̱t ni. Lɔcdu a tɛth, ai, nɛmɛ gatdä, nɛmɛ gatdä, kɛ ɣöö cɛ nɛmɛ la̱t ni. But sometime bä, la na puɔ̱c kɛ ɣöö gatdä mi cɛ mi jiäk la̱t. Cɛ raw dee liak rɛy nath, ci ja la̱t rɛy nath ɣöö nɛmɛ i̱ gatdä. La puɔ̱c mi tëëk mi jiäk mi ca nɛn. Ɣöö mi la̱tkɛ, mi ŋi̱c cäŋ ŋi̱c jɛ gatdu. Ci rɔ dɔ̱m yur ɣöö biɛ lar i̱ gatdä rɛy nath, mi kuec ki jɛ. But imagine gat cɛ mi gɔaa la̱th. Kä ti rɛy nath, kä kuec ki jɛ gat di rɔ yot i̱ ɛ ɣöö nɛmɛ gatdä, kɛ ɣöö cɛ mi gɔaa la̱th. But Kuoth nhɔkɛ kɔn a thil condition, nhɔkɛ kɔn diaal a päär. Kä nhökɛ daanɛ cɛ ka̱m kɔn. Ci kɔn däk luŋ kɛ kök. A jɛn cɛ ku lar ɣöö ca ka̱m yɛ baaŋ, bia thöp baaŋ. Kuoth mi go̱o̱rɛ kɔn go̱o̱rɛ ɣöö nhök, bi kɔn thöp, bi kɔn thöp di. Bi kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi kɔn kɛ nhɔk. Cɛ mɛ ci Kuoth cɛ kɔn nhɔk. Kuoth cɛ kɔn nhɔk, go̱o̱rɛ ɣöö bi kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi kɔn kɛ nhɔk. Cɛ kɛ mɛ cɛ kɔn nhɔk. Go̱o̱rɛ ɣöö nhök malɛ nyi nyuɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ni di̱t i̱. Sometimes la kɔn a guic cɛ mɛn ca lar ɣöö nɛnɛ. La kɔn duɔr go̱o̱r, la kɔn reason go̱o̱r kɔn human being. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ bä raan i̱ bä nhɔk. But Kuoth ŋu nhɔk kɔn ɔ? Nhɔk kɔn kɛ ɣöö cɛ kɔn pälikä. Kɛ ɣöö nhɔk bëë kɛ pälikä. Cɛ kɔn pälikä kɛ ɣöö kɔn ji̱ dueeri. Cɛ kɔn nhɔk. Ŋot bä ɣöö nɛnɛ ɛ nhök mi kɔn ɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi ji̱dan bɛ tekɛ pälikä kɛnɛ kɔc lɔaac. Kɛ ɣöö mi thilɛ pälikä, mi thilɛ pälikä kamdan. Ci kɔn a da̱a̱ luäŋ kɛ nhök. Do̱do̱ bi lɔcdɛ mi jiääk. Kä Jesus cɛ lar ɣöö nɛnɛ, kɛ yɛn nɛɛkä. Kɛ yɛn nɛɛkä. Cɛ wä mi nhɔk ram mi dɔ̱diɛn. Ku a commandment mi cɛ ka̱m kɔn. Cɛ kɔn jiö nhɔk ɛ na. Kɛn kɔn thiec jɔ mi go̱o̱r yɛn nhɔk yɛn ɛ kiɛ ciak nhɔk. Cɛ kɔn ɛ commandment cɛ wä ɛ order cɛ wä nhɔk ɛ kɛ. Cɛ wä mi nhɔk yɛn kɛ. Kɛ yɛn ji̱ kɔaarä. Kɛ wä bi kɔn car kɛ jɛ. Cɛ wä ji̱ raan mi päli naakä kɛ dueeri ŋuan. A jɛn la ti kɛ nhök mi di̱i̱t. Jesus nhɔk kɔn lɔ̱ŋ kɛ ci kɔn pal dueeri ŋuan. Kä jɛn ci kɔn nhɔk lɔ̱ŋ. Kɛ ci dueeri ŋuan ci kɛ päl. The same thing. Go̱o̱rä kɔn. Sometimes kɔn human being la kɔn ɛ opposite kä Kuoth. Kɛ ram mi lät ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ram mi la lo̱k ɛlɔ̱ŋ. But Kuoth ram mi lät ti jiäk. La ja moc ɛ nhök mi di̱i̱t kɛ la ja forgive. Kä raan bä mi ca ji̱ forgive kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. La ti kɛ nhök mi di̱i̱t. Cɛ mɛ ca lar kä lesson ɛ pay wä mɛ ɛn wä nɛnɛ. Imagine mi tëëk ram mi ti kɛ den kɛ jɛ. Mi tëëk ram mi ti den ci yio̱w kɛ ka̱n ku wä yio̱w ti 1000 ci kɛ ka̱n kä jɛ. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci yio̱w ti 50 ci kɛ ka̱n kä jɛ. Ram mi go̱o̱ri ji̱ 1000, ram mi go̱o̱ri ji̱ 50. Ci kɛn cu päl kä kɛ na̱a̱r ɔ. A ram mi dee lɔcdu tɛth kɛ jɛ lɔ̱ŋ, mi dee lɔcdu tɛth kɛ jɛ lɔ̱ŋ, ci ca dee lɔcdu tɛth. A ram mi ci pal 1000. Kɛ 1000 di̱i̱t. Ɛ cäŋ bi lɔcdu tɛth kɛ ram mi te 50 mɛ, lakin lɔcdu bi tɛth di di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ram mi ci kam pal 1000. Ɛŋu? Ɛ value. Min te rɛy yio̱o̱ni. Kuoth dee kɔn nhɔk ɛlɔ̱ŋ mi ŋäc kɔn dueer kɔn. Kɛ ɣöö dueer ti ca pal kɔn ti. Ci kɔn kɛ dee lɔ̱ŋ ɛ cuɔt. Cɛ kɔn pal dueer ŋuan. Kä cɛ kɔn nhɔk mɛn dee kɔn luɔcɛ. Ɛ jɛ nhɔk ɣöö dee kɔn nhɔk. Kɛn ɣöö dee kɔn nɛy tin ciɛ kɔn dee kɔn kɛ nhɔk. Ɛn tämɛ ca kɔn thiec ɣöö nɛnɛ. Dee kɔn nhök Kuɔth, dee kɔn nyuɔth naath i̱di? Kɛ ɣöö jɛn bum ni jɛn tämɛ. Kɛ once mi canɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ Kuoth nhɔkɛ kɔn. A nhɔkɛ kɔn ɛ cop lɔcdan. Nhök di nɔmɔ banɛ lɛl ŋu? Ci kɔn jiök ɣöö wiaa nyuɔth jɛ na. So tämɛ dee kɔn na kulɛ nhɔk di? Ciɛ bi kɔn nhɔk nɛy ti nhɔk kɔn. Kä ciɛ bi kɔn nhɔk ni family dan. Kä ciɛ bi kɔn nhɔk nɛy ti nhɔk lät ti gɔw. Amäni nɛy ti lät ti jiäk bä. Amäni ji̱ dueeri bi kɔn kɛ nhɔk. Cɛ mi ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn ɣöö Kuoth cɛ kɔn nhɔk. Ɛ kɛn kɔn ni bɛ rɛy buɔyä. So go̱r ɣöö bi kɔn rɔ thiec. Kɛ ɣöö ɛ jɛn kɛl ɛ ba kɔn ŋa̱c ji̱ kɔn ji̱ kɔaar Kuɔth kɛ jɛ. Mi nhɔk kɔn na. Mi nyuth kɔn nhök Kuɔth, nyuth kɔn ɛna. Nɛy ti lät kɔn kä jiäk. Kɛ nɛy tin ji̱ dueeri. Sometime kä kɔn cɛ lät. Cɛ lät ɛlɔ̱ŋ. Man ɔ kul thiec ɛ da̱ŋ ŋa̱th kä kɔn kiɛ ŋu. Ko̱mi kɛn kɔn lat nɔmɔ ciɛ kɔn ji̱ kɔaar Yecu. Ruacni Kuɔth ti kɛ thuɔ̱k. Kä tekɛn. Mi go̱r kɔn ɔ bi kɔn ci kɛ Yecu banɛ lät cɛ jɛ. Ci kɔn bi gui̱cni wä nɛnɛ ɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk ni 2000 years ago in tämɛ cɛ lɛ lät. Run tëë ci wä jɛ ni la lät. No. Kuoth thiecɛ kɔn ɛ walɛ ɛn täämɛ. Kɛ ruɔ̱n 2025 ɛn ɣöö nhɔk gua̱n tɛɛr. Nhɔk ram mi jiääk. Ram mi ci jiäk ci kɛn rat cɛ mëë ci Jesus kiɛ ci Kuoth cɛ na nhɔk. Thiecɛ ji̱ walɛ ɛn Kuoth. So kɛ jɛ ruɔ̱n ji̱ di̱tɛ. Go̱r ɣöö nɛnɛ bi rɔ thiec kut Kuɔth. Bi tekɛ character duŋ Kuɔth. A lo̱ cäŋ ca ji̱ thiec raan kiɛ cäŋ ca ji̱ dɛp raan. Cu tekɛ gua̱n tɛɛr. Nhɔkni jɛ ram mɔ ci nhök ci Kuoth ɔ nhɔk kɛ jɛ mɔ. Go̱r kɔn ɔ banɛ na luäk kä waŋdiɛn. Bɛ rɔ lɛp. Ɛn ɣöö character nyin Kuoth kɛ gööl kɛnɛ character nyin ciɛŋ ɣɔaa. Kä Kuoth go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö kɔn banɛ cɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö Mi nhɔk yɛn la dee ruacnikä. So walɛ ŋi̱i̱cdan a jɛn nhök ca ka̱m kɔn baaŋ. Banɛ ji̱ thöp baaŋ. Salvation ca ka̱m kɔn baaŋ. Ti diaal ti ŋuan ca kɛ ka̱m kɔn baaŋ Kuoth. Lot ɣöö mi kɔn kɛ wä thöp. Ci kɔn bi go̱o̱r ram bi kɔn lät mi gɔaakä. Kɛ ɣöö cɛ ti mi ciɛ kɔk mi gɔaa kɛ ti mi gɔaa. Lakin wi̱i̱ thöp baaŋ cäŋ ram ci lät kä mi jiäk biɛ ka̱m nhök baaŋ. Banɛ nyuɔ̱th kɛ kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ ŋa̱c jɛ nhök ɛmɔ cɛ bä kä ji̱ bɛ kä Kuoth. Kɛ ɣöö ji̱n hathran la mi jiäk ɛ lueli kɛ mi jiäk lakin Kuoth mi jiäk bɛ moc kɛ mi gɔaa. So kɛ ɣöö ba kɔn cɔl i̱ gaat Kuɔth canɛ rɔ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö banɛ Kuoth banɛ guɔ̱ɔ̱r kä banɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k nyimaar kɛ gaat maari. Kɛ ruaacni Kuɔth mi ken kɔn kɛ jäl ken kɔn wä cio̱knikiɛn thil ram bi com nhial. Kä Kuoth ci thia̱k kɛ ben. Cuanɛ kɛ guic ɣöö kɛ ti na̱n te kɔn kɛ gɛp kɛ kɛ. Ci kɔn kɛ bia latdɛ lɛ li̱i̱t banɛ kɛ latdɛ lɛ ɣöö kɛ ti rɛy ciɛŋädan ti te rɛy lätni kɔn. Kɛ ɣöö kɔn wä pek ɣöö nɛnɛ lat kɔn kɛ kä ci kɔn kɛ tɛk. Lot ɣöö lät kɔn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛy ti liŋ kɛ. Bikɛ wä tik kɛ kɛ but kä kɔn nɛy ti kuk kɛ la lat. Wa wä banɛ tik kɛ kɛ. Bi Kuoth tekɛ yɛ kɛɛl mɛ ruaacni kɛ tɔ̱tɔ̱ bä kä puɔth yɛ. Kä canɛ jɛ kɛ rɛydan kiɛ kɛ rɛy luäŋädan. Ci kɔn ɛ dee luäŋ. But kɛ rɛy Kuɔth, Kuoth dee yɛ luäŋ. Ɛn ɣöö bi kɔn rit kä bi kɔn jakä nɛɛkɛ. Ɛn bi Kuoth ruaacni tɔ̱tɔ̱ni bä kä puɔth kɔn. Gua banɛ guɔk kɛ pal ba pal. Jɛn Kuoth mi puɔ̱ny ji̱ ti diaal Gua̱n Yecu Kritho. La̱rä ji̱ thil lɔaac kɛ ruaacni ti cä nyuak kɛ gaat ma̱a̱rä kɛ nyiee ma̱a̱rä kɛ ma̱a̱rä kɛ gua̱a̱rä kɛ gaatkɔ. Ɛn ɣöö ruaacni kukɛ thuɔ̱ɔ̱k gua̱di̱n. Go̱o̱r ɣöö bi nɛy ti lɛy lɛy ti la ji̱ buɔyä. Gua̱di̱n go̱o̱nɛ bi nɛy cek ji̱. Bi nɛy tekɛ nhök in tekɛ ji̱. Kä bi nɛy nhökdu bi nɛy liŋ. Kɛ wä nɛy liŋ kä wee cop rɛy lo̱nynikɔ. Bi nɛy ɛ ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cɛ mëë ciɛ ka̱m nɛy baaŋ. Gua̱di̱n nhök ɛ jɛn tɛ̱̈k nɛy ɔ. Nhök ɛ jɛn moc nɛy kɛ tɛ̈th lɔaac ɔ. Nhök ɛ jɛn moc nɛy kɛ ciaŋ gɔyɔ. Nhök ɛ jɛn moc nɛy ciaŋ mi gɔaa rɛy family kɔ rɛy community ni kɔ. A gua̱k ku nɛy moc kɛ nhök. Ti jiäk diaal ti cä nyin nhök ɛ kɛ wä raar. Luäŋ nɛy kɛ ɣöö nhök bi nɛy nyuɔ̱th naadi. Bi nɛy nyuɔ̱th nɛy thiek nɛy di. Bi nɛy nyuɔ̱th nɛy ti jiäk di nɛy ti guɛc kɛ nɛy ti jiäk ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ti diaal ti kɛ gaatkɔ kä nhɔk kɛ pär. Luäŋ nɛy kɔ bi nɛy tekɛ lɔc mi cɛ kɛ lɔcdu kɛ ɣöö bi nɛy gaat ma̱a̱rä kɔ kɛ nyiee ma̱a̱rä kɔ bi nɛy kɛ nhɔk kɛ pär. Luäŋ nɛy kɛ ja̱l a jäl kɛ nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ kä bi nɛy rɔ ral kä ci nɛy bi ka jɔk mani cieŋ bi nɛy nɛy rɛy pua̱a̱ri. Thiec ji̱ kɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal wä ruaacni ti liŋ gua̱di̱n. Bi ji̱thkiɛn bikɛ lɛp kä bikɛ moc kɛ yiëëdu mi gɔaa. Bi tekɛ nɛy kɛɛl kɛ ni̱n te wä nhiamdu. Thiec ji̱ ti diaal kɛ ciötdu kɛ gat kɛ yiëë gɔaa rɔ. Inɔnɔ. Gɔaa, thank you. Wänä bia duɔth kɛ mal. Bye.